teman-teman, hari ini Mauja mau makan jajanan warung. Ada apa aja kak? Ada jelly gum, ada Yupi bintang, Yupi pizza, Yupi buah, permen warna-warni, coki-coki, sama permen kaki dan juga sosis. Yuk ikutin keseruannya. Ayo. Kamu nonton yang mana? Ini. Nih. Yuk, mau ini. Yang ini aja. Ini kak, ini jelly gum. Nih. Mama ini ikannya. Mau? Ayo. Ayo, enak gak kak? Apa? Emang. Enak gak kak? Nak maunya. Nak mau. Nak mau. Wow, masih banyak ternyata jajanannya teman-teman. Gimana? Wih, udah mau habis ya kak? Gimana? Ya.